la parole et les psaumes et trouve le refuge en Adonai, en Yeshua. Ô Dieu, j'ai besoin d'apprendre à me taire pour te laisser me parler. Ce qui provoque l'anxiété, c'est le fait d'envisager l'avenir sans m'inclure dans l'équation. Père, je sais que tu me tiens par la main aujourd'hui et demain. Je te remercie pour ton amour à mon égard, et même si je suis seule et solitaire, tu ne m'abandonnes pas. Tu as un plan, un secours et une solution pour moi, pour chacun de tes enfants. Alors je t'entends me dire, écoute-moi autant que tu me parles pour un véritable dialogue intérieur avec moi, et ne laisse pas les peurs et les angoisses étouffer ma voix douce et paisible de mon esprit consolateur. Quand tu as à considérer des événements futurs, suis ces simples règles. Ne t'attarde pas dans l'avenir, sur ce terrain l'anxiété pousse comme des champignons. De toute façon, rien ne se passe comme tu l'imagines. Et rappelle-toi la promesse de ma présence continuelle. Inclus-moi dans toutes les images qui viennent à ton esprit. La réalité de ma présence à tes côtés, maintenant et toujours, éclipse de loin tout ce que tu pourrais imaginer. Alors ne t'inquiète pas. Je prie afin d'être enraciné et établi dans l'amour parfait, car ton amour, ô Dieu, est parfait, et il bannit chacune de mes craintes. À l'abri de tes ailes, je ne crains aucun mal. Combien j'aime ce moment, mon Dieu, en ta compagnie. J'aime tout simplement être avec toi, mon Père, par ton esprit. Oui, combien j'ai besoin de ce moment, dans le calme du soir, pour te dire combien je t'aime et combien il m'est précieux de te regarder, de t'admirer tout simplement avec amour, crainte, respect et révérence, car tu es mon souverain bien, mon ami fidèle et tendre. Merci pour ton cœur tourné vers moi et merci pour mon cœur tourné vers le tien. Je cesse alors les plaintes et les gémissements, car en ta présence se trouve une joie sans limite, un amour sans limite et des délices éternelles auprès de toi, Adonai, mon bien-aimé. Tu me dis que je marche sur ce chemin solitaire, et comme bien souvent, nombre de tes enfants, je passe moi aussi par la souffrance. Mais la souffrance me polit, elle polit le diamant que je suis. Tu me dis là dans le creux de mon oreille que je suis le charpentier. Je suis cette écorce du bois. Et toi, charpentier, tu ponces le bois que je suis par des gestes lents et précis. Tu me dis, je façonne le bois que tu es. Je travaille ton bois. Et mes mains rugueuses te façonnent, elles poncent. Moi, je crée les plans et les projets. Je coupe, je scie, je rabote, je ponce et je polis. Je transpire sur toi, mon enfant. En te travaillant, il m'arrive même de me blesser les mains. Le bois a été et il est mon école de vie. Et si le bois a fait partie du commencement, il est aussi l'accomplissement et le but profond de mon ministère. N'oublie pas que tout passe par le bois, et tout se passe par le bois, cloué sur le bois pour toi. Mais je rabote, et je polis, et je souffle sur toi, et je te regarde. Par ce chemin de polissage et de rabotage, je passe et je repasse. Mon œil est observateur sur toi.
Je souffle sur la poussière comme le charpentier. Je rabote les échardes et des gestes précis et lents, avec douceur et force. Je regarde et j'ai mon regard affûté sur l'œuvre que je crée, qui prend forme sous mes mains. Du bois infâme, je suis sortie. Le bois, ne l'oublie pas, a meurtri mon dos, mais le bois a tellement de valeur. Et tu peux lire, je suis un arbre planté dans la forêt. Je vis et je danse et je communique. Je subis les affres du temps, de la pluie, du vent, de la chaleur et de la sécheresse. Je pousse et mon écorce, ma peau, parle pour toi, elle parle pour moi. La souffrance façonne, elle sculpte, elle modèle, elle polit. C'est dans la souffrance que Yeshua se révèle et se glorifie. Ne l'oublie pas, c'est dans le passage par la mort que la vie éternelle s'accomplit. C'est dans ma souffrance que seul mon secours tu as besoin. J'apprends à me taire, mon Dieu, pour te contempler toi seul, car l'épreuve polit le bois que je suis. Le tombeau, tu me le rappelles jour après jour, n'est pas la fin, mais c'est le nouveau commencement. Dans la souffrance, j'apprends à te contempler, à tendre mes mains vers toi, Éternel, mon Rédempteur, mon Libérateur, toi, mon bien-aimé. Et tu me rappelles d'accepter la souffrance comme un présent de ta part. Ta face brille alors et m'éclaire de ta présence vivante, opérante, agissante, et nous sommes, chacun de nous, des bois que tu fais, resplendissants de ta gloire. Elle nous fait grandir dans la stature du Messie. Je n'ai alors pas d'autre choix, mon Dieu, que de me laisser porter dans ta présence d'amour pour moi. Ta souffrance, la souffrance m'humilie. Elle m'enseigne l'humilité. Elle m'enseigne à plier le genou pour me faire lever les yeux vers ton ciel, ô roi de gloire. Et là, tu me dis, qui mieux que moi peut te comprendre? Moi, l'homme de douleur, habitué à la douleur. Par là où tu passes, je passe et je suis passée. Je suis souffrance, mais ne l'oublie pas, je suis aussi guérison. Et je suis la parole, la présence dont tu as besoin pour traverser. Mais qui, mieux que moi, peut comprendre, car j'y suis passée. Regarde ce chemin solitaire du bois flotté, qui est poli par les eaux agitées. Je t'aime, mon enfant, mais je t'appelle sur ce chemin solitaire du bois flotté par la souffrance, poli par les eaux agitées. Amen. Amen.